Ya, ada orang yang apa ya, menafsirkan ataukah mengambil hikmah. Makkeda tanra-tanranna seddie to mateppe rigau engkana massempajang nasisompu lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, dua tellu tanra-tanranna. Nomoro seddi, ya. Narekko bangngi muassingnge ri masigie, ya. Kemudian engkaki marengkalinga, tengkalingai muadzin mengumandangkan azan di masjid, takko engka metto ri lalenna atitta. Tappa meloki tettongengi sempajangnge, meloki pigaui sempajangnge, nasaba engkani pattampana Puang Allah Ta'ala melalui muadzin yang mengumandangkan azan, langsung engka metto ri lalenna atitta, tamani wettu sempajang magaribie. Maelo najokka massempajang magaribi. Berarti engka nalaleng assisompungeng, natarongekki Puang Allah Ta'ala lalenna atitta, rigau engkana metto. Naikia umma selleng malebbiki hadir. Rigau taengkalingana azan dikumandangkan di masjid. Taengkalingami, taengkalinga bawammi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, yang saya muliakan dan kita hormati bersama Bapak Camat Kecamatan Belawa atau Ibu yang mewakili, yang saya hormati Al-Mukarramun segenap alim ulama, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, segenap jajaran pemerintahan tingkat kecamatan, desa, dan kelurahan, yang saya hormati sahabat saya, Kepala Kantor Urusan Agama bersama dengan segenap jajaran, ibu bapak sekalian, hadirin wal hadirat yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Semua tentu saya muliakan dan senantiasa kita berdoa semua. Semoga Allah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya sehingga kita juga berada pada kemuliaan di sisi-Nya. Amin ya rabbal alamin. Malam ini, dari sekian banyak peringatan Isra dan Mi'raj yang saya hadiri, inilah saya kira peringatan Isra dan Mi'raj yang menurut saya sangat bermakna sekali. Oleh karena Di samping kita mendengarkan hikmah Isra dan Mi'raj, di balik itu kita melaksanakan penutupan musabaqah tilawatil Quran. Jarang terjadi kegiatan seperti ini, akan tetapi inilah sesungguhnya peringatan Isra dan Mi'raj yang mesti kita lakukan dengan cara rangkaian kegiatan-kegiatan seperti ini. Setiap tahunnya kita memperingati Isra dan Mi'raj, kita mendengarkan hikmah-hikmah yang disampaikan oleh Anre Gurutta, para gurutta dan ustadz-ustazah kita. Tapi setelah itu banyak yang tidak berbekas di hati setelah mengikuti peringatan Isra dan Mi'raj. Tapi saya yakin malam hari ini sungguh berkah dan penuh kemuliaan. Rangkaian Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita lakukan dengan rangkaian kegiatan musabaqah tilawatil Quran sebagai inti dari ajaran agama yang dibawa oleh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya dijelaskan dan diterangkan oleh Al-Quran. Dan bagi kita yang mengikuti Al-Quran dengan penuh ketulusan dan kecintaan, maka yakin dan percaya kemuliaan-kemuliaan itu akan hadir pada diri kita, sekaligus sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa risalah Islam yang juga termaktub dan tercantum di dalam Al-Quran yang dijelaskan dengan berbagai hadis dan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga itu, secara pribadi saya memberi apresiasi sekaligus hormat saya kepada masyarakat Belawa, kepada Pak KUA dengan segenap jajaran, dan tentu kepada segenap panitia pelaksana yang juga melibatkan ananda atau adik-adik dari mahasiswa, bersinergi dan berkolaborasi, sipakainra-inra ri decengnge, tuntu'i ri rennunna Puang Allah Ta'ala, rigau engkana laksanakan seddi kegiatan yang insya Allah akan memotivasi anak-anak kita, generasi-generasi muda kita, bahkan ibu-ibu juga yang sudah emak-emak mengikuti kegiatan musabaqah tilawatil Quran ini tentu luar biasa. Sehingga malam ini sesungguhnya saya harus hadir bersama dengan Pak KUA di Makassar untuk mengikuti rapat kerja Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan. Tapi karena saya mengapresiasi kegiatan ini, menghargai dan menghormati seluruh kerja masyarakat dan tokoh agama kita, saya minta izin khusus pada dua dirjen, Dirjen Bimas Islam dan Dirjen Pendidikan Islam. Sekaligus minta izin khusus pada Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama. Saya mohon izinkan Pak KUA bersama saya untuk izin malam hari ini hadir di Sio ini untuk memperingati dan sekaligus menutup musabaqah tilawatil Quran, dan insya Allah akan mengantarkan sedikit hikmah Isra dan Mi'raj. Semua kepala kantor, kepala KUA itu hadir di Makassar semua hari ini, tapi saya minta izin karena menghargai kerja keras dan kerja tulus dari bapak-bapak dan ibu-ibu tokoh masyarakat kita bersama teman-teman penyuluh agama di Kecamatan Belawa ini menyampaikan kisah ini kepada kita semua umat dengan subhanallah. Subhanallah, aga bettuanna ro anak-anak saya, anak santri. Subhanallah, masaro mafaccingi Fuang Allah Ta'ala. Masaro mafaccingi Fuang Allah Ta'ala, mafaccingi Fuang Allah Ta'ala pole ri atassalangnge. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala pole ri adorakangengnge. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala pole ri amalilungengnge. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala pole ri akkurangengnge. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala pole ri dosae. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala. Subhanallah, Maha Suci Allah. Menjelaskan kepada kita bahwa peristiwa ini bukanlah peristiwa yang salah. Peristiwa ini adalah peristiwa yang benar terjadi pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang memperjalankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di satu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hingga ke Sidratil Muntaha, ke langit tujuh, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada akhirnya mengantarkan kepada kita sebuah oleh-oleh luar biasa yang insya Allah akan menjadi kunci keselamatan dan kebaikan bagi seluruh umat muslim, yakni salat lima waktu. Ibu bapak sekalian, Maha Suci Allah, masero mapaccingngi Puang Allah Ta'ala. Mabbettua toi makkedae, narekko meloki sisumpung lo ri sese alebbirenna nennia akuasanna Puang Allah Ta'ala, iyapa nawedding sisumpukki lo ri sese araja akuasanna Puang Allah Ta'ala, narekko engka tokki koromai atae mapaccing to. De nawedding sisumpukki Puang Allah Ta'ala rigau engkata de natu mapaccing. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan. Sekaligus Rasulullah pulang membawa oleh-oleh kepada kita sebagai jalan untuk mi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisompung lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, yakni salat. As-salatu mi'rajul mu'minin. Naiya sempajangnge miraje'nai to mateppe'e. Narekko meloki mammiraje, tettongengngi sempajangnge. Naikia sempajangnge, de nairulle patettongngi sempajangnge gangkanna sisompukki lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, rigau engkata de natu mapaccing. Naikia mapaccippi nappaki wedding sisompung lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Iyatu sabba'na, narekko meloki massempajang, tentuni massatinjaki jolo, mappepacciki jolo, majenneki jolo. Ri sesena idi ibu bapa ajunnukengnge, iya, cemme junnuki jolo. Nainappa mala wejenne, nappaki wedding mi'rajul mu'minin, patettongngi sempajangnge. Ibu bapak sekalian, kita semua pada meloki tu sisompung lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Naulle kapa ri pallawangetta masalah malebbiki hadir, biasa manenni tarasakang makkada biasani kajero sisompung tongeng Puang Allah Ta'ala, yarega na de. Nasaba meloki sisompung Puang Allah Ta'ala gangkanna mi'rajki itettongengngi sempajangnge. Ya, ada orang yang apa ya, menafsirkan ataukah mengambil hikmah. Makkeda tanra-tanranna seddie to mateppe rigau engkana massempajang nasisompu lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, dua tellu tanra-tanranna. Nomoro seddi, ya. Narekko bangngi muassengnge ri masigie, ya. Kemudian engkaki marengkalinga, tengkalingai muadzin mengumandangkan azan di masjid, takko engka metto ri lalenna atitta. Tappa meloki tettongengngi sempajangnge, meloki pigaui sempajangnge, nasaba engkani pattampana Puang Allah Ta'ala melalui muadzin yang mengumandangkan azan, langsung engka metto ri lalenna atitta, tamani wettu sempajang magaribie. Maelo najokka massempajang magaribi. Berarti engka nalaleng assisompungeng, natarongekki Puang Allah Ta'ala lalenna atitta, Rigau engkana metto. Naikia umma selleng malebbiki hadir. Rigau taengkalingana azan dikumandangkan di masjid. Taengkalingami, taengkalinga bawammi. Naikia degaga massammeng ri lalenna atitta. Makkeda mapparingerrang, tamani tu wettu sempajangnge, salaini jama-jamammu, jokkano mutettungengngi sempajangnge. Degaga mapparingerrang, biasa-biasami. Pada mui laona narekko oni oto mappippi labe ri olota, maengkalingaki azan, degaga massammeng ri lalenna atitta, berarti umma selleng malebbiki hadir, perlui ipadecengi atie, supaya engka to koromai natarongekki Puang Allah Ta'ala laleng assisompungeng lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ya, tapada taparissani aleta. Umma selleng malebbiki hadir. Tapi saya yakin semua di sini ketika mengumandangkan azan langsung sadar, makkeda tamani wettu sempajangnge, wettunnani ifasilennereng sempajangnge. Engkamiha mapperri-perri pigau'i, engka to matu-matu, engka to de najampangiwi, engka to lopi cappu tamana wettue, nainappa massempajang, engka to naro kapang nallufaini. Ya. Ibu bapak sekalian yang saya muliakan, sehingga itu kita ingin memelihara apa yang ada dalam hati ini agar supaya iyaro mapparingerrangnge, papparingerranna tu Puang Allah Ta'ala. Tabati-bati laloi. Narekko tamani wettu sempajangnge, tabati-bati ro papparingerranna Puang Allah Ta'ala ro. Engka mompo ri atitta, tamani wettue, wettunnani. Tapi narekko makkadaki, metta mopa, matu'bi, namo de' mabbere jama jaji mato. Tapi langsung mumpul laleng atitta, tamani wettue, mapperri-perrika lo jokka di masigie, terutamana idi oranewe. Insya Allah ini akan semakin subur, sehingga narekko tamani wettu sempajang na de' tassempajang, gelisah perasaan ini. Masussa pappeneddingnge, maka itu adalah rahmat pammase itu pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. De' nompo bawang ero saraininnawae laleng atitta, rigau engkana tamani wettu sempajangnge, na de'pa tapasilennerengngi sempajangnge, pammasena tu Puang Allah Ta'ala itu. Ya. Apalagi kalau seorang istri bersama-sama dengan suaminya, rakaatani qabla subhi. Ya, dua rakan riolona sempajang subuhe, umma selleng malebbiki hadir, lebbi malebbii. Ya. Naiya lino lollong, lollong, ih, misseng maneng. Tapi tateddu moga bapakna moto massempajang subuh dua rakan riolona subuhe? Teddu mua. Niga je matteddu, bapakna ga atau ibue? Hah? Bapakna matteddu, ya, alhamdulillah. Iya, demi wissengngi teddu'na bapakna, makkeda teddu aga. Iya. Iyanaro saba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampengekki, ya. Salatul jamaah afdalu min salatil fadh bi sab'i wa isrina darajat. Iya sempajang berjamaah napataranrei Puang Allah Ta'ala derajatnya 27 derajat. Ada juga yang menyebutkan riwayat 25 derajat. Tapi bukan dari angka 27 dan yang 25-nya. Mega mettoiha barakka napassadiangki Puang Allah Ta'ala ri sesena tongke mabbere jama. Bayangkan, umma selleng malebbiki hadir, nappaki ko bolata mannia melo jokka ri masigi mabbere jama, nacata memeng ni malaika'e seddi pahala. Sininna lappa-lappa aje atautta, insya Allah mendapatkan pahala. Lappa-lappa aje abiota, insya Allah menggugurkan dosa menuju ke masjid untuk melaksanakan ibadah salat berjamaah. Lettuki ri masigie, ri lalengnge mega tauwe siruntu dalam keadaan ada wudu kita, senyum dengan orang-orang yang kita ketemu di jalan, kemudian kita saling memberi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala yang luar biasa. Senyum terhadap sesama dengan penuh ketulusan, itu adalah sedekah. Lolongeng siki appalang. Tamaki ri masigie, umma selleng malebbiki hadir. Kita masuk ke dalam masjid, langkah kaki kanan sebagai sunnah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diniatkan. Kemudian kita membaca doa masuk ke dalam masjid. Lolongeng siki appalang. Masuk dalam masjid dalam keadaan ada wudu, kita langsung melaksanakan salat tahiyatul masjid, mappakaraja lo ri bola malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Sininna bola meloe engka ritamai, umma selleng malebbiki hadir, tentuni alebbirenna mappakarajaki. Narekko bolana padatta rupa tau ritamai, tentu mappakarajaki. Masigi itamai umma selleng malebbi engkae hadir, mappakaraja tokki lo ri Puang Allah Ta'ala, nasaba tamaki ri bolana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pasti di sini tadi masuk semua salat tahiyatul, semua salat tahiyatul, berarti engka de' nassempajang tahiyatul masjid. Ya. Ibu bapak sekalian, hukumnya sunnah, akan tetapi nilainya luar biasa. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menegur satu sahabat, mattengngangi makkatoba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sahabat yang masuk, tapi dia duduk, ditegur oleh Rasulullah, "Hei, sahabat disuruh dulu untuk melaksanakan salat tahiyatul masjid." Begitu mulianya sempajang mappakaraja masigie. De' nawedding icapa iyewe, nasaba anu maloppo ladde parenta pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naikia mabiasa idi yang nggak biasa mi. Padahal ini luar biasa. Ya, perintah langsung pole ke Nabitta, bayangkan egana jamaah saksikangngi, ditegur sahabat agar segera melaksanakan penghormatan terhadap rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Isra dan Mi'raj yang saya muliakan, di berjamaah di masjid ini luar biasa. Insya Allah, umma selleng malebbi engkae hadir, kekhusyukan ibadah salat kita itu akan mudah muncul ketika kita berada di masjid dibanding ketika kita berada di rumah. Nah, koki bolata, mega ladde gali-galiki. Ya. Mega rupanna gali-galiki ko ri bolae pikirangnge. Tapi kalau kita jalan dari masjid, memang kita sudah serahkan sepenuhnya diri kita untuk melaksanakan ibadah salat, gangkanna jokkaki ri masigie, mattongeng-tongeng, tattongengngi sempajang parellue ri gau engkata mabbere jama. Banyak sunnah-sunnah yang kita dapatkan di masjid ini. Umma selleng malebbi engkae hadir, ya. Kita sudah salat, bisa berzikir berjamaah. Ya. Kalau ada yang tidak mau berzikir berjamaah, silakan berzikir sendiri-sendiri. Tapi jangan menyalahkan orang yang berzikir berjamaah. Yang berzikir berjamaah, kita rasakan kenikmatannya. Saling memotivasi antara satu dengan yang lain, bersungguh-sungguh bermunajat secara berjamaah seperti yang kita lakukan tadi. Ya, kita persaksikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa inilah hamba-Mu, ya Allah, menampakkan kebersamaan, persatuannya untuk mengharapkan ridho-Mu, ya Allah, sehingga kami berzikir bersama-sama. Maka insya Allah, Allah juga akan menurunkan rahmat-Nya berdasarkan dengan kesungguhan yang kita tampakkan dengan kebersamaan di antara kita. Ya, tapi yang zikir sendiri-sendiri silahkan, tidak juga salah. Ibu bapak sekalian yang saya hormati, puraki massempajang mabbere sellekki ke kanan dan ke kiri, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kita doakan seluruh yang ada di masjid itu, yang di kiri kita, yang di kanan kita, semua saling mendoakan antara satu dengan yang lainnya. Maka doa-doa yang mujarab, Bapak Ibu sekalian, adalah doa yang kita laksanakan ketika kita beribadah, di antaranya ri wettutta massempajang. Nasaba dalam salat kita itu hampir semuanya berisi doa-doa yang kita baca di salat kita. Ibu bapak sekalian, saya kembali ke subhanallah. Salat yang kita dirikan ini tidak bisa kalau kita tidak bersih. Makanya kita berwudu. Ibu bapak, wudu ini de'to nawedding dipandang enteng, umma selleng malebbi engkae hadir. Iye jenne'e, akessingenna bateta majenne, insya Allah akan berpengaruh terhadap akessingenna tettongenna sempajatta. Naekia narekko jenneta de' namakessing bateta pigau'i, umma selleng malebbi engkae hadir, insya Allah wedding to jaji mappengaruh pole ri sempajatta. Bahkan narekko de' nassa jenne'e, de' to nassa sempajangnge. Ya. Sehingga kalau batal wudu harus berwudu kembali. Pekkogi taratte-tarattena jenne, umma selleng malebbi engkae hadir, supaya makessing iyaro sempajatta. Ya. Tettongenna sempajatta insya Allah bisa mengantarkan kita pada kehusyuan. Sehingga kita nikmati ibadah itu, nasaba samanna isedding sisompung mettoni lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala. Ada kenikmatan yang kita rasakan. Sempajangnge mudah-mudahan tidak hanya sekedar kewajiban, tapi mancaji kebutuhan. Tapi rentetan salat ini tentu pengaruhnya dari wudu. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, rigongkata melo majenne, tapakessingi jolo atekana atitta, nainappa mala wae jenne. Nasaba wudu itu tidak hanya membersihkan tubuh yang kita cuci dengan air wudu, akan tetapi justru wudu mengarahkan kita untuk mensucikan hati kita, mensucikan batin kita. Itulah sebabnya, masalah lebih hadir, gerakan-gerakan ketika kita berwudu, ipadecengi sibawa madeceng. Aja natu majenne nasibawa carita, tapi berwudulah dengan niat bersihkan hati serta niat doa-doa yang kita panjatkan ketika kita berwudu. Ibissa limata, masalah lebih hadir, disertai dengan doa. E Fuang, mamuare nasaba barakka wae jenne'e, engkai ufake majjenne. Nasabari nalollo maneng dosa-dosa engkai biasa napigau limakku, Fuang. Kita bersihkan tangan kita dengan doa. Mudah-mudahan barakkana wae jenne nadampengki Fuang Allah Ta'ala. Nasaba wedding jaji mega dosana limae. Nulle kapang kan engka wettu de nawedding nakarawai, ya limae nakarawai, engka dosana. Ya. Saya ini seperti pejabat, boleh jadi engka nengka wettu, wettunnani utandatangani ero onno tauwe na depa utandatanganiwi, wedding jadi mompo dosa. Iya. Sehingga saya berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah melindungi saya dari dosa ini sehingga, ya. Menurut saya, mitau kaya, Pak. Ya, ko engka to melo mattanda tangan, saya yang panggil sini, sini, sini. Selama memenuhi persyaratan, utanda tangan ni magatti. Nasaba mitau ka dosa tangan ini. Ya, ya. Apalagi ini yang pejabat, Ibu Camat, ya. Ya, kita-kita yang seperti itu, ya, itu naweddikki mattanda tangan, narekko pejabat mopi, narekko paja nu pejabat, namu sisebbu lemu, seddi lemu tanda tangan, de to gaga melo tanda tangani. Narekko paja ni, sehingga manfaatkanlah waktu jabatanmu itu untuk berusaha memberikan yang terbaik kepada siapapun yang membutuhkan. Karena koni tu monro barakkana yasengnge jabatan. Nah, sekalian. Ya. Bersihkan ini. Dilanjutkan dengan doa dalam hati, "Ya Allah, mudah-mudahan dengan berkah air wudu yang membersihkan tangan ini, Engkau lindungi tangan saya dari sikap-sikap yang bisa menimbulkan dosa yang dilakukan oleh tangan-tangan saya." Ini dalam hati kita, kita ungkap. De'to nepau, naparellu ipau, tapi dalam hati ni mompo bissai rana-rana madecengi. Sehingga tertib, sekalian. Aja na pada koro mai masigi koro kampongnge, ko kampokku, tenne ko Belawa. Narekko massempelloki majjuma, banyak orang di tempat wudu, berwudu, majjenne maccarita matoi. Bahkan yang paling parah, berwudu sambil bergibah. Iya. Iya, pole kinange, la sebelum najokka ke, wettunna ni mo jumae, engka mopi anu nange kuro tuda-tuda munro bawang mi matole-tole, de menang jokka majjuma, majjenne ro. Iya. Ini ndak boleh sekalian. Harus dibersihkan ini hati. Aja dipandang enteng. Ini biasa sekalian. Anu biasa ladde mi seddi, tapi kadang kita pandang enteng. Yang nggak biasa mi. Padahal luar biasa kalau kita lakukan dengan penuh kesungguhan. Ini akan bermakna. Ipatamai wae ko timue, makkalimommoki, illau doakki, e Fuang, tennapodo barakka wae jenne nasabari sininna lappa-lappa lila engkae mompo porili timuku Fuang, lappa-lappa lila makessing nasabari tau manyamekkeninnawa rigau engkana tau mengkalingai ada-adakku Fuang. Lappa lila mabbarakka, de nompo ri dosa pole ri engkae messu pole ri lappa-lappa lilaku. Ini yang kita lakukan, Bapak sekalian. Sertakan itu dengan doa agar supaya Allah melindungi kita. Ya. Semua bagian tubuh yang kita sucikan dengan wudu ini, sertakanlah dengan doa batin. Ya. Tania doa timu, tania doa ifau, naekia atto-atto na atitta umma selleng malebbiki hadir. Dan kalau ini kita lakukan dengan kesungguhan, insya Allah akan mengantar kita untuk tettongengi sempajangnge sibawa madeceng. Nasaba makessingi rampenna atitta, makessingi rampenna nyawata, mapaccingi atitta, rigau engkata melo sisumpung lao ri siarajanna Puang Allah Ta'ala sebagai makna dari subhanallah. Ibu bapak sekalian, semua yang kita cuci ini, kepala apalagi Bapak sekalian, rigau engkana isapu ulue, rigau engkata majjenne umma selleng malebbiki hadir. Luar biasa di sini. Karena yang banyak merusak manusia sekarang adalah pikiran. Iye mega solangiki idi pikkiri-pikkiri salah. Sehingga berdoalah Bapak Ibu sekalian, agar supaya ketika kita berwudu, isapu ulue, nasibawai parellu doangeng. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala napabarakai wejenneta, sehingga yang muncul dalam pikiran kita adalah pikiran-pikiran yang baik. Pikkiri-pikkiri nennia nawa-nawa madeceng, nennia nawa-nawa masalah. Nasaba ri pallawangenna di rupa tau masalah malebbiki hadir, pangkauketta sangat tergantung pole ri nawa-nawatta. Biasanna narekko sebelum ke sini kan, tapunawa-nawa ga jokka mamiraja. Pasti punawa-nawa. Naekia narekko de tapunawa-nawai masalah malebbiki hadir, deki gaga lettu koe. Bayangkan, onro tapunawa-nawana, tapakessingi sadiana bawa seragamta. Isterika sibawa madeceng gamis seragamta. Nasaba melo tokiha mappitangngi, makkeda itana hayae, makessing asseddiku majelis taklim ye. Dessana meloki mappitangngi makkeda mappake bellona. Yero melo yappitang asseddingetta ri lalenna purioe Puang Allah Ta'ala. Jadi dena marigaga, masseragamki mabello mappake masalah malebbiki hadir, menampakkan kesungguhan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda mattongeng-tongengki sipakkainra-inra di decengnge. Itu Bapak sekalian, ya. Kita lakukan. Ya. Melo anrinruki lao ri sarajanna Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan barakkana wejenneta nasabari napalesangngi Puang Allah Ta'ala ri aleta pikkiri-pikkiri masalae, nawa-nawa masalae. Dan insya Allah dengan cara seperti itu, Bapak sekalian, akan menguatkan batin kita untuk menjadi orang yang suci. Enaro saba'na narekko puraki majjenne, paddoangenna jenneta aga? Aga ro doana na puraki majjenne? Ibu, wallupai paringerang kere. Ko puraki majjenne aga baca? Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Dua koe paddoangeng masalah. Tawwabin dan, ya. Ipaddiolo tawwabin. Mabbettuangngi makkedae jenne'ta, kita berdoa supaya naddampengki Puang Allah Ta'ala, kita masuk orang-orang yang bertaubat. Ya. Kita berdoa. Sehingga bukan yang dibersihkan di tubuh ini, sesungguhnya itu dulu yang kita doakan. Monripi nappa waj'alni minal mutatahhirin. Tapi tobat dulu kita, dosa-dosa engkae pura ipigau, yello doang lo sarajanna Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita masuk orang-orang yang bertaubat. Mudah-mudahan kita masuk orang-orang yang diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dimanfaatkanlah wudu ini sebagai sarana bagi kita untuk mensucikan hati kita, bermunajat ke hadirat Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berdoa agar diampunkan dosa-dosa itu. Baru waj'alni minal mutatahhirin. Ya. Supaya bersih kita sekali. Ini bapak-bapak dan ibu sekalian, narekko mapaccinni tubuhe puraki majjenne, ipake pakeatta kaminang makessingnge, ipake massempajang. Masalah malebbiki hadir, kegejero pakeatta kaminang ipake makessingnge, garo ipake jokka bottingnge, ipake wega jokka massempajang. Jujur. Kege. Kege kaminang makessing. Ya. Mapaccingnge. Macca ibu-ibu e. Ya, de'na melo bali pakkutana tapi lo makessing jawabanna. Ya. Ya. Tannia masoli'e ipake mangolo lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala. Naikia iya mapaccingnge. Iya, mapaccingnge, ya. Jadi bapak-bapak, kadang kita ini terlena, Bapak sekalian. Kita pakai pakaian sutra, ya, kemudian ipake massempajang. Ya. De'na marigaga iselena rekko ragu-ragu ki, nasaba magai wedding jaji macarepa ni ero, de'na kani sessa. Ya, kesiaga ni pake jokka bottingnge, de'ni sessa, irakko-rakkoimi, ya. Nappa sisterika, padahal itu tidak menghilangkan najis kalau ada najisikengngi. Ya, sehingga lebih bagus ya, wadimor, harus biro gajah duduk. Ipake massempajang, masalah malebbiki hadir. Bukan berarti kita tidak menggunakan pakaian-pakaian yang lain. Ibu bapak sekalian yang saya muliakan, ini yang kita bersihkan. Ipaccingi pakeangnge, nappa ipangolo atie lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala. Itettongengngi sempajangnge, napammulai nasaba takabbere. Allahu Akbar. Mabbettuangngi Allah Maha Besar, masaro maraja Fuang Allah Ta'ala. Rigau ibuanna takabbere'e yakka limae, memberikan isyarat kepada batin kita, menyerahkan diri kita sepenuhnya ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappai leppi limae. Mabbettuangngi makkeda, Puang Allah Ta'ala kaminang maraja, ataki, degaga angke'ta riolo araja akuasanna Puang Allah Ta'ala. Naikia baiccu ladde'ki, degaga angke'ta lo ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Sehingga itu, Bapak sekalian, bagi kita yang selalu mengatakan Allahu Akbar ketika kita salat, insya Allah akan berbuah dalam sikap dan perilakunya. De napandang entengngi padanna rupa tau. Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala kaminang maraja. Ya, di sini banyak teman-teman saya dari Kementerian Agama, degaga angke'na ero kepala kantor Kementerian Agama. Liriolo alebbirna Puang Allah Ta'ala, jauh lebih malebbi manaki masalah malebbi engke hadir. Ya, karena siapa yang menganggap dirinya mulia karena jabatannya, narekko pajano mancaji pejabat, lennyekni kemuliaanmu, de'na bati-batiku tauwe. Ya, siala. Sehingga jangan sekali-kali bangga dengan jabatan-jabatan yang melekat pada diri kita. Karena anu maddekke-dekke ini. Ya, hari ini kita punya jabatan, besok, lusa, jabatan itu hilang. Narekko de nalennye yessoe, baja, ude jaji, narekko tania jabatangnge salaiki, idi salaiwi jabatangnge. Sehingga jangan sekali-kali menimbulkan kesombongan diri di antara sesama. Deto naweddikki yangga alewe matanre onrotta ri tengngana masyarakae nasaba dua tellu waramparang napawerekkeiki Puang Allah Ta'ala. Ndak. Allah tidak melihat kemuliaan kita di situ, kebesaran kita bukan di situ. Bapak Ibu sekalian, sehingga biasa ladde ro rita ri pallawangettai di matanre onronna seddie rupa tau ri pallawangenna rupa tau, padanna rupa tau, nasaba mega waramparanna. Gangkanna nacorobiangi padanna rupa tau, de nangga madecengi padanna rupa tau, nasaba de napada eganna waramparanna. Nauzubillahi min zalik. Pada saat seperti ini, Bapak Ibu sekalian, harta kita banyak pada saat itu, tapi kita jatuh pada jurang kehinaan. Kita tidak mulia oleh karena harta tidak membawa kemuliaan kita. Naikia sebaliknya, siapa yang memiliki harta yang banyak, dimanfaatkan hartanya dengan sesungguhnya kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nonroi atakabburokeng nasaba waramparang, maka harta mengangkat dirinya menjadi mulia. Kita ingin mencari harta yang sebanyak-banyaknya, tapi harta yang membawa kemuliaan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah Isra Mi'raj yang saya muliakan, ini perjalanan kita mi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan salat dengan penuh kesungguhan. Mudah-mudahan salat yang kita lakukan berbuah pada sikap dan perilaku kita. Itulah maknanya, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Majeppunna sempajangnge, insya Allah nassabari weddikki napalesang pole ri anu masalae, gau-gau masalae, gau-gau yang bisa menimbulkan dosa di antara kita, nasaba ipaddupai sempajangnge ri pangkauketta. Ya, pada-padanna denre bacaan Allahu Akbar. Di salat kita masalah melebihi hadir. Ketika kita berdiri seperti ini, maka yang paling terhormat pada diri kita, di tubuh kita ini adalah kepala. Rigau engkata massempajang, masalah melebihi hadir, kepala yang sangat terhormat ini justru kita jatuhkan di tempat yang terendah ketika kita sujud, memberi makna bahwa kita sebagai manusia dengan derajat ketinggian yang ada kita rasakan pada diri kita karena kita punya kepala, justru kita sungkurkan jatuh bersujud sama semua dengan yang lainnya. Mau presiden, rakyat biasa, mau orang kaya ataukah orang miskin jelata, mau yang cantik jelita ataukah yang tidak gagah rupawan, semuanya sujudkan muka kita, jatuhkan kepala kita di tempat yang paling rendah, sejajar dengan kaki kita yang setiap hari kita injakkan di bumi ini, menandakan bahwa kita semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang membedakan di antara kita di hadapan Allah hanya satu, yakni tau'ta nennia teppe'-teppe'ta lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah Isra Mi'raj yang saya muliakan. Malampeni ternyata. Kapopa Ibu Camat melo mabbere sambutan. Dan kalau kita lanjutkan ini, pine malalete wennie melo kamatteru melo Juppandang sibawa Pak KUA. Untuk itu, Bapak-bapak dan Ibu sekalian, mamuare barakka'na meraje'ta ri lalenna iwennie. Ipadai pattugengkengngi teppe'ta lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Ipadecengi bateta majjenne. Ri ranna-ranna madeceng tingngerangngi siagani pangkauketta majjenne mappura laloe. Wedding jaji de tapakessingiwi, mappammula iye wennie tatekakengngi sibawa madeceng, nasassikaki malaeka'na Puang Allah Ta'ala, narekko engka muki matekakengngi sibawa madeceng mattongeng-tongeng, insyaallah nainriki Puang Allah Ta'ala, nifigaui assatinjae, appapaccingengnge, majenne'e, nasibawai taratte makessing, nabbarakka ri aleta, nabbarakka ri sempajatta, nabbarakka ri pangkauketta, mabbarakka ri akkatutungetta ri lebo'na iye linona Puang Allah Ta'ala. Mamuare nahabbarakka Puang Allah Ta'ala deppu-deppungetta, umma selleng malebbingki hadir, dan pada akhirnya saya ucapkan terima kasih kepada panitia yang telah berkolaborasi dan bersinergi menyelenggarakan kegiatan Isra dan Mi'raj dirangkaikan dengan musabaqah tilawatil Quran pada malam hari ini. Luar biasa ini, egana piala. Ya. Yelli maneng ka pada-pada di. Yo, tena jolo Pak KUA, niga panitia, ketua panitiana ro. Yelli maneng, atau ya sumbangeng. Dari mana dananya ini? Ya? UPZ. Alhamdulillah, alhamdulillah. Iya. Wasengngi penjule maneng melli, alhamdulillah. Iya. Artinya apa? Piala ini kecil, harganya mungkin 100.000, 200.000 satu biji. Tapi ini, Bapak Ibu sekalian, akan diingat sepanjang hayat oleh anak-anak kita. Akan menjadi motivasi besar. Bayangkan ero anakta juara seddie, juara tellue, juara duae matu lesu nakokkong ewe, tennia bawang alena mario. Lettu nenena mario maneng. Mario ki ga ko engka anakta lolong piala mappakkoe. Mario laddaki, umma selleng malebbingki hadir. Iya. Tapi engka naga massumbang untuk melli piala? Purani gare na massumbang, maka mau jasekke. Alhamdulillah. Umma selleng malebbingki hadir, sekali lagi terima kasih banyak panitia masjid, Pak Haji, atas perannya untuk menumbuh suburkan ini, menumbuh suburkan kecintaan anak-anak kita kepada Al-Quran, kecintaan anak-anak kita pada ilmu-ilmu agama. Nasaba insya Allah mabarakka matti ri akkatutongenna anak-anakta. Untuk itu, atas nama saya sebagai Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Wajo mengapresiasi kegiatan ini, dan ini pertama dilakukan di tingkat Kabupaten Wajo. Dan ini pelopor teman-teman di Kecamatan Belawa. Ya, sehingga apresiasi saya, hormat dan penghargaan saya setulus-tulusnya, dan tentu bermunajat kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan pahala yang setimpal dari segenap pengorbanan bapak-bapak dan ibu-ibu semua yang telah mewujudkan kegiatan musabaqah tilawatil Quran ini. Mari bersama-sama mengharapkan ridho dan rahmat serta karunia dari Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memohon izin dari semua kita yang hadir, kita menutup secara bersama kegiatan musabaqah tilawatil Quran tingkat Kecamatan Belawa, Kabupaten Wajo, dengan bersama-sama melafazkan bacaan hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Wabillahi taufik wa sa'adah. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.